No se trata de dormir todo lo que tú puedas, sino que el reloj, en base a tu comportamiento, a tu entrenamiento, va viendo cuánto te recomienda dormir día a día. Y nosotros también tenemos una alianza con Clínica Somno, donde estamos tratando de educar de la importancia de dormir mejor. Después que no se diga que no duermo bien. Esta vez nos tocó con Samsung, el cual está lanzando su Galaxy Watch 8, el cual tiene parámetros que permiten lograr ver cómo estuvo mi noche anterior. Donde hablen de sueño, donde se hable de la importancia del buen dormir, estaremos.